buat slime yang mudah. Ini slime-nya bunyi kan. Nah ini maaf ya masih lengket. Kalau kamu nggak mau lengket, itu kasih minyak kayu putih aja, dikit aja, tapi masih berpengaruh. Tapi bau minyak kayu putih nyengit banget. Ini aku nggak kasih minyak kayu putih, nanti dia nggak lengket sendiri. Nah ini aku mau membuat dulu, simpan dulu. Sorry gak lama. Bahan-bahannya: wadah, sendok, lem pinang, lem activator, dan pewarna makanan. Serah ya kalau mau warna makanan apa, warna apa. Sama aku masukkan lem pinang dulu ya. Ini aku aduk terus, kasih pewarna makanan ya. Sorry nggak kelihatan wadahnya agak dalam, kita kasih sedikit aja. Ini sudah, aku aduk-aduk dulu. Kali ini aku membuatnya dikit aja. Nah untuk percobaan di video ini kita aduk-aduk aja. Nunggu sudah semuanya jadi warna hijau kulitnya. Nah, sudah masuk semua, kita kasih slime activator sedikit aja. Kalau banyak-banyak nanti karena satu tetes saja. Coba dulu. Ini sudah mengumpal kan? Ini sudah menggumpal. Aduk-aduk aja terus. Kita tambahin lagi slime activatornya. Satu saja. Nah ini sudah mau jadi. Nah ini sudah jadi ya. Ini sudah menggumpal. Dan kalau teman-teman pengen, kalau nggak lengket itu dikasih baby oil aja, apa minyak kayu. Kalau nggak ada baby oil kasih minyak kayu putih aja. Tapi kalau minyak kayu putih itu baunya nggak apa tuh, angit. Kalau nggak ada, kalau nggak ada slime activator pakai aja gom atau insto. Ini udah jadi ya. Ini udah jadi. Kita aduk-aduk aja terus. Ini pertama kami membuat video slime. Sorry. Ini kita coba taruh di ini masih lengket. Ini udah jadi. Kalau kalian mau coba ini, dan jangan lupa dadah, dan ini sudah jadi slime-nya. Dadah, dan jangan lupa like dan subscribe ya video aku. Bye bye.